Bokajan LAC apharman akimi ration card Bokajan along keronpon. Arkoi niphai 23 arni Bokajan LAC angkang apharman akimi ration card keron amei Bokajan pathu aklam along kapamanpon. Sonsi akimi ration card Bokajan ST LAC angkang Karbi Anglong Autonomous Council MAC throk along kadokave pangrompet pen 389872 an aphai do. Laso angbong pen 9874 atum aphan akimi ration card Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen ronponlo. Bangso akimi NFSA ration card keron amei along aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso, EMs lapen MAC atum chetongdunsi mesen pen mei pachunpon. Bokajan pen Rajiv Sen Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.